2 Korin chapter 2 verse 5 to 11. Tabo khroksasik no kha hamya khlai tongkhe abo ano khlaya norok no se khlayo bo norok no bebak no khlaya phano norok ni bere baksana khlayo ang o borok no asuk majra berna naya nora asuk borok kwbangma bai a borok amotikhe akol jakmano abo baino belai se ongkha tabo a borok belai kha hamya ongoi khabaya tikhe norok bono nakarei khasrang rothai norok bono soino hamjago honai sawai man radi honai ang sajawo potali jakmani yagulo norok bahaikhe tongrokha pia norok bebagono ani kok khnada khnaya amono sawai manna bagise ang a koktono suihoro norok khoroksa sikno nakarkhe angbo norok no nakaro ang nakarkhe soino ang mungsa sikni bagai nakarna nangkhe soitan chungno chungoi mania tikhe ang norokni bagai se Kristoni bwskango nakaro tamni hanba soitani chapmano chung sawai mania ongya amen.